Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin èèyàn mi. Ọ̀dọ̀dùbí Hakeem Olúwafẹ́mi Adéníyàn lórúkọ mi, òdú owó bámirẹ́. Lónìí, ohun tí mo ní fún yín ni ìwọ̀nyẹ volume. Ìwọ̀nyẹ òṣùṣù kan ní ìwọ̀n àyè tó gbà. Ẹyọ ọ̀wọ̀n ìpìlẹ̀ fún ìwọ̀nyẹ ní mítà àádọ́gbájú. Ení mítà dọ́gba sí 100 sẹ̀ntímítà. Ení mítà àádọ́gbájú dọ́gba sí 100 sẹ̀ntímítà lọ́nà 100 sẹ̀ntímítà lọ́nà 100 sẹ̀ntímítà dọ́gba sí mílíọ̀nù kan sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú. Bákan náà, ení sẹ̀ntímítà dọ́gba sí ẹ̀wá mìlímítà. Ení sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú dọ́gba sí ẹ̀wá mìlímítà lọ́nà ẹ̀wá mìlímítà lọ́nà ẹ̀wá mìlímítà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan mìlímítà àádọ́gbájú. Tí o bá ń ṣe ìṣirò lórí ìṣòro ìwọ̀nyẹ, rí i dájú pé gbogbo àbùdáwọ̀n ni ó wà ní ẹyọ ọ̀wọ̀n kan náà. Àpò láàrin cuboid. Eléyìí ni àwòtọ́ka àpò láàrin. Láti bí síbí ni gúngùn. Láti bí síbí ni fífẹ̀. Láti bí síbí ni gíga. A máa ń wá ìwọ̀nyẹ àpò láàrin èyíkéyìí nípa wíwá àgbéjáde gúngùn, fífẹ̀ àti gíga rẹ̀. Ìwọ̀nyẹ dọ́gba sí gúngùn lọ́nà fífẹ̀ lọ́nà gíga. Òní gúngùn lọ́nà fífẹ̀ lọ́nà gíga. Ìwọ̀nyẹ dọ́gba sí gúngùn lọ́nà fífẹ̀ lọ́nà gíga. Dọ́gba sí lí lọ́nà bí lọ́nà hí. Lí dúró fún gúngùn, bí dúró fún fífẹ̀, hí dúró fún gíga. Àpẹẹrẹ kíní. Ṣírò ìwọ̀nyẹ àpótí ẹlẹ́rìngùn kan tó wọn 30 sẹ̀ntímítà lọ́nà 25 sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. Ìyanjú. Ìwọ̀nyẹ àpótí dọ́gba sí gúngùn lọ́nà fífẹ̀ lọ́nà gíga. Gúngùn àpótí náà jẹ́ 30 sẹ̀ntímítà. Fífẹ̀ àpótí náà jẹ́ 25 sẹ̀ntímítà. Gíga àpótí náà jẹ́ ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. 30 sẹ̀ntímítà lọ́nà 25 sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà dọ́gba sí 4,105 sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú. Àpẹẹrẹ kejì. Yàrá ẹlẹ́rìngùn kan 4 mítà ní gúngùn nípa 3 mítà ní fífẹ̀ ní ìkósínú 30 mítà àádọ́gbájú afẹ́fẹ́. Ṣírò gíga yàrá náà. Ìyanjú. Ìwọ̀nyẹ yàrá dọ́gba sí 30 sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú gẹ́gẹ́ bí wọ́n ṣe fún wa nínú ìbéèrè. Wàyí àgbékalẹ̀ fún ìwọ̀nyẹ ni ìwọ̀nyẹ dọ́gba sí gúngùn lọ́nà fífẹ̀ lọ́nà gíga.
ká fi 30 dípò ìwọnye nítorí pé wọ́n ti fún wa ní iye orí ìwọnye. Wàyí kí ni gúngùn gẹ́gẹ́ bí ìbéèrè? 4 mítà ni gúngùn nínú ìbéèrè. Kí ni fífẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ìbéèrè? 3 mítà ni fífẹ̀. Ohun tá à wá náà ni gíga èyí tí a fi hí ṣojú. Nítorí náà 30 dọ́gba sí 4 lọ́nà 3 lọ́nà hí. 30 dọ́gba sí 12 nítorí pé 4 lọ́nà 3 dọ́gba sí 12. Wàyí 12 lọ́nà hí dọ́gba sí 12 hí. Nítorí náà 30 dọ́gba sí 12 hí. Tí a bá pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú 12, a rí 30 lórí 12 dọ́gba sí hí. 6 nínú 30 àrún. 6 nínú 12 èjì. Nítorí náà a rí àrún lórí èjì dọ́gba sí hí. Eléyìí jẹ́ ìdá àìbójúmu. Ẹ jẹ́ ká yí padà sí nọ́mbà àdàpọ̀. Èjì mélòó nínú àrún? Èjì méjì, èjì. Ṣẹ́kù ení. Nítorí náà a rí èjì àti ìlàjì. Èjì àti ìlàjì dọ́gba sí hí. Tàbí ká yí padà ká sọ pé hí dọ́gba sí èjì àti ìlàjì sẹ̀ntímítà. Eléyìí ni gíga yàrá náà. Eléyìí ni gíga yàrá náà, hí. Wàyí àádọ́gbájú cube. Àwòtọ́ka àádọ́gbájú nìyí. Láti bí sí bí ìhà ni tí a fi sí ṣojú. Láti bí sí bí ìhà náà ni tí a fi sí ṣojú. Láti bí sí bí ìhà ni tí a fi sí ṣojú. Gbogbo àwọn ìhà yìí ló dọ́gba síra wọn ní gúngùn. Bákan náà, fún àádọ́gbájú tó ní ìhà sí, ìwọnye dọ́gba sí ìhà lọ́nà ìhà lọ́nà ìhà. Nítorí náà ìwọnye dọ́gba sí lọ́nà sí lọ́nà sí. Sí lọ́nà sí lọ́nà sí dọ́gba sí àádọ́gbájú. Tàbí ká sọ pé sí agbára ẹ̀ta. Àpẹẹrẹ kẹta. Sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú mélòó ló wà nínú àádọ́gbájú kan tó ní etí èjì sẹ̀ntímítà? Ìyanjú. Etí àádọ́gbájú túmọ̀ sí ìhà àádọ́gbájú. Nítorí náà ìwọnye dọ́gba sí àádọ́gbájú. Ẹ má jẹ́ ká gbàgbé, sí ló dúró fún ìhà àádọ́gbájú náà. Ìhà yìí náà ni ó túmọ̀ sí etí. Nínú ìbéèrè wọ́n ti fún wa ní etí àádọ́gbájú gẹ́gẹ́ bí èjì sẹ̀ntímítà. Nítorí náà a rí ìhà àádọ́gbájú léyìí tó dọ́gba sí èjì sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú. Èjì sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú túmọ̀ sí èjì sẹ̀ntímítà lọ́nà èjì sẹ̀ntímítà lọ́nà èjì sẹ̀ntímítà. Eléyìí fún wa ní 8 sẹ̀ntímítà àádọ́gbájú. Wàyí ìkápá agbè, capacity of containers. Ìkápá agbè kan ní ìwọ̀n àyè inú rẹ̀. Ẹ yọ ìwọ̀n ìpìlẹ̀ fún ìkápá ní lítà. Lítà omi kan ló máa ń kún agbè àádọ́gbájú 1 sẹ̀ntímítà nípa 1 sẹ̀ntímítà nípa 1 sẹ̀ntímítà. Ó ní 1 sẹ̀ntímítà nípa 1 sẹ̀ntímítà nípa 1 sẹ̀ntímítà.
eléyìí ló máa fún wa ní ení lítà tàbí lítà kan. Ìyẹn ni pé ògèrè lítà kan ló máa kún ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. Nítorí náà, ní ìmúṣe, ení lítà túmọ̀ sí ẹ̀wá sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan sẹ̀ntímítà dọ́gbajú. Ó túmọ̀ sí pé ení lítà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan sẹ̀ntímítà dọ́gbajú. Ẹ̀wẹ̀, ení mítà dọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ení mítà dọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ẹ jẹ́ kí a kíyèsí àwọn nǹkan wọ̀nyí dáadáa. Àpẹẹrẹ kẹrin, lítà omi mélòó ni àmù kan àrún mítà nípa ẹ̀rin mítà nípa ẹ̀ta mítà máa gbà dúró? Lítà omi mélòó ni àmù kan àrún mítà nípa ẹ̀rin mítà nípa ẹ̀ta mítà máa gbà dúró? Ìyanjú. Ìwọnye àmù dọ́gba sí àrún mítà lọ́nà ẹ̀rin mítà lọ́nà ẹ̀ta mítà dọ́gba sí ọgọ́ta mítà àdọ́gbajú. Nínú ìbéèrè wọ́n ti fún wa ní àwọn àbùdáwọ̀n àmù náà gẹ́gẹ́ bí àrún mítà nípa ẹ̀rin mítà nípa ẹ̀ta mítà. Ìdí èyí ni ìwọnye àmù náà fi jẹ́ àrún mítà lọ́nà ẹ̀rin mítà lọ́nà ẹ̀ta mítà léyìí tó jẹ́ ọgọ́ta mítà àdọ́gbajú. Àmọ́ ení mítà àdọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà gẹ́gẹ́ bí mo ṣe sọ ṣáájú níbí yìí tí mo sì ní ká dè mọ́lẹ̀ dáadáa. Ení mítà àdọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Wàyí, a wá rí ọgọ́ta mítà àdọ́gbajú. Tá a sì mọ̀ pé ení mítà àdọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ó túmọ̀ sí pé ìkápá àmù dọ́gba sí ọgọ́ta lọ́nà ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ọgọ́ta lọ́nà ẹgbẹ̀rún kan lítà fún wa ní ọgọ́ta ẹgbẹ̀rún lítà. Ọgọ́ta ẹgbẹ̀rún lítà. Fún ìdí èyí, iye lítà omi tí àmù náà máa gbà ní ọgọ́ta ẹgbẹ̀rún lítà. Ìwọnye àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́. Volume of right angle triangular prism. Fígọ̀ ẹ̀rin ṣàfihàn bí a ṣe lè gé àpólà nìkan sí àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́ méjì ọgbọọgba. Ó ní fígọ̀ ẹ̀rin ní, fígọ̀ ẹ̀rin A ní, fígọ̀ ẹ̀rin B ní, fígọ̀ ẹ̀rin C yìnbó ní. Ẹ jẹ́ ká wo fígọ̀ ẹ̀rin A. Ẹ rí wípé a mú ayùn láti gé àpólà àárín yìí sí méjì ọgbọọgba. Ibi tá a ti gé nìyí. Nígbà tí ó pín sí méjì ọgbọọgba nìyí, òun ló wà ní fígọ̀ ẹ̀rin B àti fígọ̀ ẹ̀rin C yìnbó. Ó ní B yìí ló dúró fún fífẹ̀ àpólà àárín náà. L yìí ló dúró fún gígùn àpólà àárín náà. H yìí
ló dúró fún gíga àpólàrin náà. Wàyí, àwòtọ́ka méjèèjì tí à ń wò yìí wá jẹ́ àpólà. Irú àpólà wo ló jẹ́? Wọ́n jẹ́ àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́. Ìdí tí ó fi jẹ́ àpólà ẹlẹ́tagun ni pé ojú ìpẹ̀kun léyìí tó wà lókè tàbí tó wà nísàlẹ̀ jẹ́ ẹ̀tagun. Jẹ́ ká wò báyìí. Ojú ìpẹ̀kun jẹ́ ẹ̀tagun. Bákan náà lórí níbí, ojú ìpẹ̀kun jẹ́ ẹ̀tagun. Wàyí, irú ẹ̀tagun wo ni? Ẹ̀tagun onígun títọ́ ni. Nítorí pé igun títọ́ ló wà láàrin ìhà yìí àti ìhà yìí. Ìyẹn ni pé igun títọ́ ló wà láàrin fífẹ̀ àti gúngùn. Igun títọ́ ni 90 ìpele. Bákan náà ni níbí, igun títọ́ ló wà nínú ẹ̀tagun yìí. Ìdí nìyí tí a fi ń pè ní àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́. Ní fígọ̀ 4A, ìwọ̀nyí dọ́gba sí líbíhí. Fígọ̀ 4A ní ìwọ̀nyí dọ́gba sí líbíhí. Ìyẹn ni lí lọ́nà bí lọ́nà hí. Ní fígọ̀ 4B, ìwọ̀nyí dọ́gba sí ìlàjì líbíhí. Ní fígọ̀ B, ìwọ̀nyí dọ́gba sí ìlàjì líbíhí. Nítorí pé ìlàjì àpólàrin yìí ni àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́ yìí jẹ́. Ìdí nìyí tí ó fi jẹ́ ìlàjì líbíhí. Bákan náà, ní fígọ̀ 4C òyìnbó, ìwọ̀nyí dọ́gba sí ìlàjì líbíhí. Nítorí pé ìlàjì náà ni eléyìí jẹ́, ìyẹn àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́ yìí jẹ́ fún àpólàrin yìí. Fún àpólà kọ̀ọ̀kan, ìwọ̀nyí àpólà dọ́gba sí ìlàjì líbíhí. Nínú àpólà méjèèjì tá a ní, ọ̀kọ̀ọ̀kan wọn dọ́gba sí ìlàjì líbíhí ní ìwọ̀nyí. Ìwọ̀nyí àpólà dọ́gba sí ìlàjì líbíhí. A lè ṣe ìtúnkọ eléyìí ká kọ báyìí pé àkámọ́ sí ìlàjì líbí àkámọ́tì lọ́nà hí. Ó lóhun tá a fẹ́ mú jáde. Tá a bá wò dáadáa, a rí wípé ìlàjì líbí yìí ṣe déédéé àgbékalẹ̀ agbègbè ẹ̀tagun. Ó ṣe déédéé àgbékalẹ̀ agbègbè ẹ̀tagun. Ìdí nìyí tí a fi sọ pé àmọ́ ìlàjì líbí dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun àpólà náà tó jẹ́ ẹ̀tagun onígun títọ́. Agbègbè ojú ìpẹ̀kun ní, a rí pé agbègbè ojú ìpẹ̀kun yìí jẹ́ ẹ̀tagun onígun títọ́ bí mo ṣe sọ tẹ́lẹ̀. A jẹ́ pé ìwọ̀nyí àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà gíga. Ìwọ̀nyí àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà gíga. Níwọ̀n ìgbà tí ìlàjì líbí ti dúró fún agbègbè ojú ìpẹ̀kun, tí hí dúró fún gíga, a jẹ́ pé ìwọ̀nyí àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà gíga. Àpẹẹrẹ 5.
Ṣírò ìwọ̀nyẹ àpólà tí a ṣàfihàn ní fígọ̀ 5. Fígọ̀ 5 ní àpólà náà nìyí. A rí wípé ojú ìpẹ̀kun àpólà yìí jẹ́ ẹ̀tagun onígun títọ́. Nítorí náà àpólà yìí jẹ́ àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́. Ìyànjú: ìwọ̀nyẹ àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà gíga. Kí ni agbègbè ojú ìpẹ̀kun? Agbègbè ojú ìpẹ̀kun jẹ́ ẹ̀tagun. Kí wá ni àgbékalẹ̀ fún agbègbè ẹ̀tagun? Àgbékalẹ̀ fún agbègbè ẹ̀tagun náà ni ìlàjì lọ́nà ìpìlẹ̀ lọ́nà gíga. Kí ni ìpìlẹ̀ ẹ̀tagun náà? Àrún. Ìdí nìyí tí a fi kọ àrún síbí. Kí ni gíga ẹ̀tagun náà? Ẹ̀ta. Ìdí nìyí tí a fi kọ ẹ̀ta síbí. Wàyí lọ́nà gíga, kí ni gíga àpólà náà? Gíga àpólà náà ni ẹ̀wá. Ìdí nìyí tí a fi kọ ẹ̀wá síbí. Nítorí náà wá rí ìlàjì lọ́nà àrún lọ́nà ẹ̀ta lọ́nà ẹ̀wá. Èjì nínú èjì, ení. Èjì nínú ẹ̀wá, àrún. Ohun tó kù sílẹ̀ ni ení lọ́nà àrún lọ́nà ẹ̀ta lọ́nà àrún. Ení lọ́nà àrún, àrún. Àrún lọ́nà ẹ̀ta, àrùndógún. Àrùndógún lọ́nà àrún, àádọ́rin àrún. Nítorí náà a rí àádọ́rin àrún sẹ̀ntímítà àdọ́gbajú. Eléyìí ni ìwọ̀nyẹ àpólà náà. Ní gbogbogbò, fún àpólà ẹlẹ́tagun onígun títọ́ èyíkéyìí, ìwọ̀nyẹ àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà ìjìnnà láàárín àwọn ojú ìpẹ̀kun náà. Ìwọ̀nyẹ àpólà dọ́gba sí agbègbè ojú ìpẹ̀kun lọ́nà ìjìnnà láàárín àwọn ojú ìpẹ̀kun. Èyí jẹ́ òtítọ́ bákan náà fún àwọn oríṣi àpólà kan bíi àpólàrin àti àdọ́gbajú. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Ẹ ṣeun fún ìwòran àti ìtẹ́tíléko. Kójú má kọ àtúnrí. Ó dìgbà.